Sutina ki sapa? Metin. Kok iso? Iya, madanan guyonan. Nah, asline? Lan ngono. Asline sapa? Ismatin Hasanah. Heh? Ismatin Hasanah. Kenapa? Tapi ora jenenge asli Sutina. Jenenge kena ora tuh lho. Nek sing susu ya ngene bapak. Ya ini Om Anto mbek Jujuan. Udah. Udah ton. Om Anto wis siang. Ono sune kabeh Pak Ditono. Sumartono. Suhartono. Sumartono. Sumartono Sukati. Kedua Sumartono. Ketiga Sutarse. Keempat Juniati. Lima. Titik siapa? Siapa ya? Sutiasa Sutriyono. Dua yang Om Yon sama Om siapa? Sutiasa Om siapa? Awet baik ini Om Yos Sutiasa Bayi. Sutriyono kan Wis umur udah gede lah, udah tahu udah tahu. sakitnya kayak Adik. sakit tetanas. Adike Om Anto apa masih berarti? Adik bapak masih ada. Karena Om Anto sama bapak kan 10 tahun kan. Berarti ada dua sebenarnya di antaranya. Sutiasa Sutriyono yang Om Yon itu kayaknya sakit tetanas apa ditambah sama kawannya atau apa ya, nggak paham deh dulu nggak tahu mukanya tapi lucu. Kita apa sih? Tapi kasih. Ya, udah kayak punya mood kan juga dapat casing tadi. Ini Dulu itu